Tipuan-tipuan awaknya. Makelo lingsir, madué sisia yang gemoy-gemoy ni. Matur-matur. Wih, né kondén ngelekas bok ngeliak né barak warnan bok ni. Waduh, waduh, sisian, sisian, bapa. Mangké rengu, rengu sing suang kaling atu makerwo. Nah, jani pirengang, pirengang raos makelo lingsir lo. Béngbéngang, béngbéngang kupingé lo. Enak, oyo ingat iku anu ngalakan acaya. Wamita siwana nugraha Hyang Bhagawati. Oh, apa ané plajahin Luh? Apa ané plajahin Luh uling pidan? Jani, jani. Laut édéng. Enak, oyo ingat iku. Anu ngalakan wayu, sabda, muang idep tu. Tunggalang bayu sabda katekaning idepé. Do ingetanga menail jel duen. Tulung, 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 ané jani bapa kabencana pada Nyoman Karang. Tulungin jani, dané makelo lingsir kadung terluka dan sakit hati oleh I Nyoman Karang. Wénten boya ingat iku. Waminta sawana nugraha Hyang Berawi boya ingat. Tunas panugrahan ring Ida Hyang Berawi. Enak kaya ingan ika makabehan. Matunggelaken. Sahananing buta, buti, jin, sétan, lenda, lendi, muang sahan. Kajang nyentuh atak, jin, sétan, demit, tonyo, anjo-anjo, terendo, terendi, dan lain sebagainya. Man-man kéngkén, matur, matur, Déwa, nyak apa sing? Kéngkén, nyak apa sing? Matur, nyak apa sing, lo? Lung-lungsan warnan kuku sisi. Ya nyamang kanu enak, enak begitu. Panglekasaken ring Sétra Gandamayu. Ah, jadi ngiring, ngiring makelo lingsir lo ke Sétra Gandamayu. Pakai belum. Lebar layang dulu. Apa ané pelajahin? Dadi celuluk. Dadi cicing bengil. Dadi bocor. enak, enak. Orang ke, orang ke. Wah, né celuluk mini deh kok sih. Wah, jani mau édéngan-édéngan dadi apa Luh? Dadi cicing tengil, dadi bocong, dadi celuluk, lautan, lautan. Enak, enak, enak. Wah, nah, nah, sekenang, sekenang, sekenang. Apa mau bukti kesaktian Gedé Basu né, Luh? Ugangsan Banjar Sari né jani. Kénkén ja bani déwa makejang pang nyidang ngaé Banjar Sari né pang cara paguyang-guyangané warah pati lemané lembut. Wah, jani sekenang, sekenang, sekenang. Selépang, selépang. Langsung bocor lemak itu. Jén sampun rug Banjar Sari. Iya, nih. Jalan, jalan, bukti. Ini sakit hati aku. Iya. Sabar, bro, sabar. Bading, bading. Bener, bener. Malu nyidayang ngadungang panah. Mau tanjung samuk déto muda dadi yang ketepet bayu. Kembali ke ni. Ira yang melihat. Yang hubungan banyak masuk. Bayu canggih. Waduh, galangan kena. Iya. Waduh, aliang kegagelan. Tak dapat, tak dapat. Waduh, aliang kegagel. Lugrayang titiang tangkil ring ajeng Cokor Déwa. Duaning puniki titiang ring panepi ring Banjar. Sekar Banjar Sari ketiben ring Lana Rogo Wikena. Mangda sida Cokor Déwa. Inggih, Pak. Kanti atur kanti titiang. Sané mangkin mangda digelis ngraris medal. Medal. Oh ya, tiga sebulan totalnya. Oh, kuat karmu saturang carakat kuwakru. Oh, Tian Wijo. Oh, Tian Wijo, wasira Ganapati Hari Ratuan Aduane. Macet sinyalnya jelek. Macet sinyalnya. Dewa Sang Rang Sepunang ingkang Ratu Pusada. Aditya Gemetar ingkang Pertiwi Telu. Yén kemanah antuk titiang. Satu mina manuk dalu lada jengan. Ada sih tadi, ada sih. Misalnya tadi sambil videoin sambil Luwih kadi luwih wangi kakal di tuak kakal. Ngerti? Wah. Ya. Wah. Ya. Jarakan kuruang sanang pangruwa pinganika. Ayo. Ya, Ratu. Ayo, pinganika. Jroning wariata. Nénten durung titiang Ratu. Ri sapu wijlatuwanta kaya kaya. Yén samangan lakana. Ayu tunaning wariata siaga siaga pingalika. Gumanti sampun sayaga titiang nyanggra. No. Lah, layane, Bu. Yo, mana, Bu? Ini beli. Ini yang beli. Delem, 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 delem. Sampun gumanti titiang don prabawan paling. Rewa sang rangsuk undang ikang raja busana caraka. Ri sesampune Palungguh Cokor I Déwa ngrangsuk kang raja busana kematian. Ya, ya. Magelung aku klopingan caraka. Magelung Cokor I Déwa keklopingan. Patitis wasira. Mapatitis? Amungkur Garuda Mas, kita caraka. Mapatitis Garuda Mungkur, maksudnya sarwa kencana, sayuwakti nganggo perbawan. Sasupak umasupak. Sampun ngangge supak. Dan bina minakadi Sang Hyang Candra Dipati. Oh, nyén beli. Rumasang kadi Sang Hyang Candra Dipati. Yén rasa-rasa ya aku mati. Wah, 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 wah. Mawi bawa kadi saturata jagat. Ayo pinganika muji-muji. No, dawane. Jodene, jodene ri sapu wijelat waduh kaya. Ring napi ya? Palungguh Cokor Déwa. Ya, tuan, tuan, luwung maring madiane kini kadi siapa ceraka? Nénten ya wénten tiwas petana indra. Ya, iya. Ayo, pinganika muji-muji. Nénten wénten manah titiangé tuan. Yén sama kadolah kenak. Dot puri lampah tuan kawingking pinganika. Lampah kada tuan jujung maring sabda pedala ceraka. Nggih, yén gumanti kadi asapunika, Bang Hyang, titiang pacang ngiringang Cokor Déwa. Ya, sama kadolah kenak. Kawingking pinganika. No, dawane. irika ring Banjar Sari. Cerakan kula wangsanak makrwa pingan. Iya, iya. Bebek akena tanah coba turun. Iya, iya. Aku memang ada tuatur mijil kayu-kayu. Napi mawinan Cokor I Déwa medal sané mangkin? Lamakana ana titah wasira i kaki balian. Mapan aku pinaka patih. Wenang ngambil pati kelawan panjaku sedaya. Yén sapunika sayuwakti pedaging, pedaging pati. Mapan wasira i kaki balian. Lamakana ana maring jagat Banjar Sari kelawan Banjar Sekar. Kakaruaken dening wasira i Gedé Basur kayu-kayu. Gumanti Cokor I Déwa taler sampun. Dadi uningaya kawéntenan jagat. Dote pimatanian, yayate ki Patih Mauri. Pinaka patih, wenang ané lepati tekén panjak. Sayuwakti patut punika. Palungguh Cokor Déwa kasedo patih. Patut punika. Anak Déwa. Yén samangkana jraga. Nggih. Mapan tan kasép. Mapan yayate ki wasira i Gedé Pasir. Anglaraken hana lohane siana rangda. Ora dadi suba uning beli. Wah, kawisésan Ida sing larang desti anu hana rangda. Mati-mati dana-dana. Eh, waktu, waktu. Gumanti titiang semayang pisan. Yén samangkana lah kénak makin kawiking-kawiking dengan. Eh, paling lah. Ya, paling gitu. Tut puri lapah tuatu kayu mati. Eh, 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 eh. Ayo, tuna saya. Teton. Ampat wasira i Gedé Pasir. Ayo, waktu madu kamu kawisésan. Eh. Ya, samangkana lah kénak kawiking. Ayo, tunane walian. No. Awan cewek cantik. Bati pamargan dané Sang Maruti Cokor Déwa sampun rawuh. Sampun prapta maring catus patu Banjar Sadut. Bati Ratu sampun rawuh. Ring catus patu Banjar Sadut dané Sang Maruti. Ana asuang laung-laung ceraka kayu-kayu. Dadi anu cicing. Anggawe angger rarasati. Ya, kai, ya, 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 sing ada wani, Pak. Yayate ki pinaka cihna, ceraka. Yén samangkana lah kénak, ayo tunaning pariyata. Nggih. Sayaga pingandika. Nggih. No. Wéh, tanah jahat sepamatkanku, Ratu. Gatot Kaca. Sampun prapta maring Banjar Santun, Ratu. Deleng, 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 Ratu. Wasit, beli wasit. Yayate ki wis mampu sira i Gedé Mas. Ini mula umrah ya i Gedé Mas. Deleng paring wis mampu Gedé Mas. Wéh. Anu tanu rangda. ring wisman sira Gedé Pasem. Aduh, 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 gedé, gedé, gedé. Maring suling taru caraka. Wah, matedeng jejaring manusa. Bak basang-basang. Bang sing ya né melangkar adi basang manusa. Déwa Ratu. Oh. Gedé Pasir Pengandika. Gedé Pasir. Anaké punyai. Ayu kaya kaya mangkin. Wus waru nugraha Ida Betara Hyang Hyang ing Belawi pengandika. Duaning dadi suba nawang. Yai maan panugrahan. Déning ya, yakin Belawi ditu di bulu ning sendra. Ayu, nglanaken calonarang. Lara cai calonarang. Jog kinarang tapi gelang kinarang pinggir ing kanarang. Oke. Ya, ya, teh Ki Patih Mauritan Munara tapak kaya kaya makin. Ini subuh tulang mangap banyak satu. Kelawak banyak satu. Wah, yén metu geni saking tudunge rambut. Yén metu cai api uling. Wah, cai ini. Matemahan Brahma Waringin Sungsang pinganika. Eh, madan Waringin Sungsang. Metu geni saking netra kalih. Yén metu api uling kuning alat. Brahma Surya Kencana pinganika. Surya Kencana. Yén metu kan saking tudunge pembaca. Uling pembaca, uling pembaca, uling. Brahma Kalantaka wastan jajaran. Ratu. Udah pusaka kayu, kayu, kayu. Wah! Wah, gedé wasta radake buku cai. Tanurungan pejah pinganika kayu makin. Sing suwe, wah, cai ini bakal mati gedé wasta. Oke. Hei. Ya, ya, niki sampun pamruli kok bisa satu kayu, kayu makin. Nggih, suku nawan, sumisan. Ayo juga hanglarakan Panca Durga. Si masih ngelarang. Wus waru nugraha Ida Panca Maha Buta kita kaya mangkin. Disupane man panunggal Panca Maha Buta. Wah! Maring purwa katon pusira. Uling tasih, uling, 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 uling. Amipun dening akasa lapun dening pun. Makebar jadi dua, makebar jadi. Mana di Doni Durga pingani. Doni Durga, ada. Atraga posisi sedra sayan buta kabeh. Sayang pelaku kapiragan, weh, mulai keluar, mulai, mulai. Paling daksina katon kusina kayu gede, Mas. Mulai keluar, mulai keluar, mulai keluar. Amin. Sedra sayang buta kapiragan. Wah, paling pancima katon kusina kayu gede, Mas. Mulai keluar, mulai, mulai keluar. Amin pun dari kakak sulap dari sedra kan demi. Ayo waktu itu mimpi ring sedra kan demi. Gede, Mas. Nanging yayah teki Patih Mauri tan munara tapak. Patih Mauri pakawan. Tandang-tandang bangké Ratu. Tandang-tandang dosa caca. Papan posira gedé masul pinaka liak nista wingan. Oleh cai liak nista. Kéné dah. Reh dane suba nawang buat kawisésan. Oleh cai tempat memati-mati wong tanpa dosa. Sing buangan cai bakal dadi ubah kawan. Aré sedang kawan Candra Gupta ni kasar. Oh. Yén sama kanu lah kena pakai saya kopi kadi kok gedé mas. Ya, ya, teki Patih Mauri pacang amacut jiwa pramanan. Jeraku. Wah! Tanda-tanda ratu pakai gedé pasal. Ya, tanurungan pecah ngadi ke kayu makin. Oh, pemuluh sangga ada dasar. Ya. Ayo.